Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Januarir 1 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Bangladecór córastro ufodectha Jahangir Alom Sodori Teknafot giyé dé Rohingyar mosala loi cambádik ókkolor loi hotá hoiyé dé hóbor. Goto giyé dé Disemboror 30 taríkor din Bangladecór hókumotor córastro ufodectha jonab Jahangir Alom Sodori Teknafot giyé dé héçe Rohingya ólor mosala loi Bangladec ólor ripothar ólor loi kissú hotábattára hoiyé. Hotá hoiyé dé héçe mazé Bangladecór ripothar óle Rohingyar mosala loi noi eéngorí suala sali goijjé, zeilla niki Rohingya hoó dé hoón hítarar ducmon. Añárar Rohingya óle honó ottót Bangladecór ripothar óite loi honó manúic ólore ducmon no báfi. Hámica añára hítarare añárar dustó hísabe báfi aiccí. Kiyá bóli hoilé Bangladece añárar Rohingya ólore zeilla modot goijjé, ei modot yián kiyamot foijjonto añárar Rohingya óle forai no faijjum. Añárare táibolla zaga diyé, háibolla hána diyé, añárar zorurotor cis ókkol Bangladece diyé. Lekin ripothar ólor sual gorar yián cúndor no ói, ziyánolla bóli Rohingya óle becá-becí ferecani zahér goijjé. Rohingya óle háraf ham goré, Rohingya óle WY bebsá goré, eén hoiyóne zeéñtte Bangladecór ripothar óle sual goijjé, tohón Bangladecór córastro ufodectha Jahangir Alom Sodoriye bicí cúndoijja gorí juab diyé. Híbaye juabor mazé WY bebsá iín iyótte no, iín bout agolottu óiye. Zeilla niki yar age Teknafor mazé asíl dé bodiye WY bebsá goittó dé héndilla becá-becí ripoth ókkol gobormentor mazé asé bóli hoi juab diyé. Yar baade arekkán sual goijjé dé cóntaraci goré, kidnapi goré, zeilla niki hoddin age Zadimurattún ham goittó bóli hoi loi zaiyóre Sóa gerami 13 zon Rohingyare kidnap goijjé. Eçé ó dahá zadde dhahator zibá sóddar asé, íba óilde gerami manúic. Ar Rohingyar kissú demak sára, matá sára, thiañr lalócot foliyóre e Bangladecór bos únor sáat de dé hún óilde kormi. Eçé ekkán hotá óilde kormi ólor nam sámmodde aiyé, bos hoó dé híbar nam honóttor mazé sámmodde no aiyé. Endilla demak sára, matá sára kissú Rohingyalla bóli fura Rohingya koumor bodnami aiyé dé. Zeilla niki Zadimuror mazé zibá membor asé, íba ó dhahator sóddar, Mahámmod Miya hoó dé híte ó dhahator sóddar. Ítarar nam iín honóttor mazé sámme no aiyé, uún honóttor mazé no bazé. Bazi zagói dé Rohingyar kissú matá sára, demak sára kormi asé dé hún. Hún bazíle húnor nam aái zagói, lekin bos ólor nam sámmodde honóttor mazé no aiyé, hún bazi zagói. Kidnapir cíkar bonodde Rohingya, ar bodnamir tole foredde Rohingya. Yar baade Zaliya Dhibor mazé kissú asíl dé híinoré córai di félaiyé, endilla ekkán suala sali goijjé. Bangladecór córastro ufodecthaye Bormar militeri hókumotor de e dunúwar loi hát asé bóli hoiyé. Zaliya Dhibor mazé eyó bout bar hámla goijjé. Er mazé kissú Rohingyar tonzim ól táki dé endilla ekkán ripoth faa giyé. E Rohingyar tonzim íbaré eyó bout bar hámla goijjíl. Ehón Bangladecór hókumote yó zodi e Zaliya Dhibottún hítararé duñraiyé yián hoilé, e uggúa tó bagi hókumot. E bagi hókumotor hotá loi Zaliya Dhibottú zodi Rohingyaré duñraiyé yián hoilé, tóile e mana goijjé dé óibo. Ela hotá óilde Rohingyar ziín tonzim ól asó, onorá tó ettefak óiyo bóli hoiyó. Onorár ettefakor aijjó honó kissú tó añára Rohingya óle no dekír. Aijja ettefakor diyó dé, aijja ettefakor dhak diyó dé frai ek sápta ói giyé goi. Aijjó fottó onoráttu honó ham dahá no za. Onoráttun kiyáttu thiañ asé, kiyáttu bol asé, kiyáttu zaga asé, kiyáttu buddí asé. Zar zargán loi tete fori táikko. Thiañr bol, zagar bol, buddír bol, iín bekkúlun zodi ekottha goríle uggúa mozbul dol bone dé. Aijjó onorá uún bekkúlun ekkán di gorí no faró. Uçí Moge militeri loi cántir egriment goríbolla hotá hoi félar. Uçí e uggúa bagi hókumot óiyore Bangladecór loi taalluk gorí félar. Tó iya hotá óilde añára Rohingya tonzim ólottu óde óde agor dhílla zoñle zoñle luwai luwai táka foribó dé fólla. Endilla óile Rohingyar enkelaf íba keéne bonibo? Rohingyar hók keéngorí loi diba? Ar añára Rohingya ól siyasi politikat iínottú komzur. Añára Ataullah eén goijjé, ibá eén goijjé, iín siyasi no. Siyasot óilde Moge ki gorér, yíanoré tuwai loiyóre yíanor juab don, siyasi juab don. Yá Rohingyar bútore siyasi hórkot asé né? Bilkúl nái. Átiyaror tonzim asé, thík asé, lekin hítarattún siyasi tonzim nái. Ar bidecór midiyattú ere zará Rohingyalla siyasi gorí bóli hoó, sosal midiyar mazé hotá ókkol hoó, híine yó hátiyar dóijje de hítararé siyasi honó bol no de. Yá zaddat te baad asé de. Koumor honó faida no ór. Koum mori giyói, koum fúrai zargói, dec ári zargói. Aijjó foijjonto añárar inkilabor fukta honó sobut no dekír. Moótumi goríbolla modorasa no lager. Modorasa lage de hákiki taleb elóm bonibolla. Yó lidar bonibolla tonzim no lager. Tonzim lage de hákikotor mazé Ruáingalla ham goríbolla. Yá honó ekkán ham no ór. Onorattún aró húciyar ói zaga foribó. Aró mozbutir sáte toiyari lowa foribó. Añár hotágin buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.